Welcome to Gazankulu Entertainment. It's your humble Swash. Ni vuyele nakambe hi an interesting video. Ni nghena Xongi and Hennessy. Na Gaza hinkwayo. Topic yeri swi kahle ku ri vafundhisi va vonaka va karhi va cina risimu leri ra Chauke by Hennessy na Xongi rhanga na. Subscribe, like, share, comment, u tlhava na notification bell leswaku loko ni upload tin'wana ti-videos u kota ku kuma something na wena. Okay, let's go. A ni hlamala ku why muyisa loyi a smilamila ngo le mucatweni leyi kasi i yive huku ya mina. Mani nga voni swa wrong loko a mbale lexi le nhlokweni, mara endzhaku ka nkarhi ni vuye ni realize ku no man, why xilo lexi nga la nhlokweni ya Dima xi ngo pfa xi tshukunyuka na ngo pfa ku twakala na sound ya huku, kasi misa loyi u ta ni nyika huku ya mina, a ni nyika na matandza lama yi nga ma tshikela hi siku rero ra mucato kwale nhlokweni ya yena. Yes, a nghene ka mhaka serious. Yes, as mi tsundzuka ku ni tshame ni ku risimu rona ri biwini, ti-flows ta kona ti sharp, problem i nhlamba, and nhlamba liya a loko va yi tumbetini, mara you can just tell ku leyi i nhlamba straight pa. Ma vona? Phela risimu leri ri vulavula hi timhaka ta masangu. Khuwani ra mina ra kufumela or ra titimela na? Hey, what? Hey, nhlamba straight, bandi na brook, brook xihala, bandi xihala. Ha, ivi ku vulavula hi timhaka ta vuxungu non'weni. Ha, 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 ha. Nhlamba yin'wana ya very strong leyi nga laha. A ni obvious a va nga ta yi vuletela hi marito, va yi khavharini, va yi khavhara, va yi khavhara. Se risimu leri a ri fike ri bela vanhu, rona ri chayiwini, ti-flows ti sharp, ti-tune ti right, mara nhlamba. So rona ri fike ri bela vanhu hi ku ya hi ndlela yeleyo. So ni vona vafundhisi laha ku na muyisa loyi va ri PS Vuma Mabunda. Muyisa loyi tshama kha a vonaka kha chumayela strong, i pastor kahle kahle, tshama kha. So loko mi vona hi ndlela leyi swa fanekela ku ri mfundhisi so a nga tikuma a karhi a cina risimu leriya ro ka ri nga ri ku holy. Phela ku laveka swa holy, mfundhisi fana a va a ri holy, a fane a va a ri basile. U chumayela swilo swa rito ra Xikwembu, vulavula hi hosi Yesu na Xikwembu, and u lava ku vanhu va landzelela mintirho ya Xikwembu hinkwayo. Mara mi kuma ku yena a nga holi, kwala ndzeni ka the same church u tlelatlela na vavasati va vanhu na swinhwanyetana switsongo kwalani, and vanhu valava va ta ku yini hikuva va ri ha i rhume hi Xikwembu. So and vona hala tlhelo vavasati, vhele vavasati hi vona titsotsi ti kulukumba la misaveni laha ku tlula vavanuna. Vavasati hi vona va byelaka na vafundhisi lava, va tshama va swi tumbeta swi va swi hundza, loko swi humela handle swi ta swi lo humela handle. Hi vona va swi tivaka ku this man is not holy. Yes. So okay, a hi hlayeni nyana laha. Ivi yi ku 2 days back yi ku hi ka Hennessy teka nyeleti ya wena u famba, se ku cina na vafundhisi lavakulu. Xisa lexiwani i munhu loyi a tshamaka a karhi a chumayela mi n'wi vona, and kona ka TikTok na ka tifoni ta vanhu vo tala, vanhu lava va lavaka rito ra Xikwembu va n'wi ya hina hi vanhu va kereke, hi vona mi kuma ku va na toho ti-video ta va kha va yingisela marito lama. So why a kumeka muyisa loyi a karhi a cinacina masimu yo fana na lamawani, ku ri risimu a ri holy, yena u ri u holy na? Why va endla so? Kumbexana hi leswi vo va hanyisaka swona, they are not holy, but they are, since vanhu va rhandzaka rito ra Xikwembu. Phela na mehe ni ngo fika kerekeni, loko no ze ni chumayela rito ra Xikwembu, all of them va swo boha va ni follow-a, va ni follow-a. So I don't know what is happening here. A ni ri mfundhisi loyi a nga sharp, a ni ri I don't know what is happening. Ku na tin'wana ta comment laha ni nga vona leswaku n'wana leri Chauke Nsovo laniwa a ku swi lava hi ri suma na le kerekeni hi Sunday. Ha, arez ku tsungiwa reri a nga ri ku ta vhi ku juluwa kereke hinkwayo musi. A yeni mahlweni ya vona something he. Ivi lani yi ta yi vuya Xongi rhangani laha, leyi nghoma yi kwetsimile. Ku kwetsima yi vula ku the song is holy, risimu ri holy, and yona leyi ya swi tiva ku risimu a ri holy. Yi ku leyi nghoma yi kwetsimile, vafundhisi hinkwavo va yi rhandza hi vito ra Jesu, amen. Ye, mi nga katsi Yesu ka timhaka ta n'wina ta nhlamba. Risimu ma swi tiva a ri holy. A ri holi risimu lera ra n'wina leri. Risimu leri ri rhandza hi vanhu va le vuya byaleni, tinghwadla kahlekahle team yaliya ya ku yi tatela mabyaleni ni to na mina ni wela kona na mina na phuza strong. So vanhu va lava hinkwavo va etlela mabyaleni hi hina hi tsakelaka risimu rero. Se vanhu va kereke loko va ri tsakela swa ti komba ku munhu yaloye a nga se cincaka a ni nge tsakeli risimu ra so unless na loko ri tsakela ri cini xihundleni u ri wexe kwalaya i chayisa hi ti-earphone cina mani sweswiya swi fana sweswiya. Laha hi yin'wani laha va ri Prophet Musa Baloyi xiyisele na xona xi hi xin'wana xi chumayela ku chumayelaka ka xi nyika a word of God hi ndlela yaleyo. So is it advisable ku ka va vanhu ti-man of God ti chayisa risimu ro ka ri nga ri ku holy na? Swi kahle na? Is this good? Okay, a hi chekeni comment la hi vona ku va tsida. Yona hi ni sila yi fika yi ku a very powerful man of God and his lovely wife Mama Fikile from my village Mphambo. Ivi lani xi nge rhangangi ku the pastor is biological brother swi swa kona loko a za ku swi swa kona laha i hlamusela ku ri why my biological brother a ta ta yimbelela risimu ro ka ri nga ri ku holy hi swin'wana leswi na yena a hlamuselaka swona mara la i ri risimu ri kwetsimile the song is holy and she knows it very well ku the song is not holy. Hina vo mabyaleni hi hetelela ku byaleni hi ya nwetetela ma swi tiva ku hi tshama hi karhi hi ya na tinsimu hinkwato na ti-artist ma swi tiva vo tala va nwetetela byala mabyala hi swo sweswo ntsena hi hina hi ri tsakelaka na loko ri ba ra hi bela hi ku ri na nhlamba laha ndzeni ene nhlamba ya nandziha mi nga hembeliwi. Se loko ku ri yi nandziha la na ti-man of God mhani a ha swi twisisi ku se ni fanele ni ya kerekeni or na tshika ni nga ha yi kerekeni na ku ni fanele ni endlisa ku yini ku vayisa lava a fanele va kombisa ku everything lexi va xi endlaka xi fanele xi va holy endzeni xi fanele xi va holy not ku va na va bela risimu ra so mavoko kumbe hi mhaka ku ri vulavula hi ku Selina xa loya va fo mi nga tshuneleli hi mhaka swo fana kumbexana mhaka ya swona a yi tivi. Okay ta twa n'wina ka ti-comments ku a swi advisable ku na vafundhisi va cina tinsimu to fana na letiwa na? Okay mi ni nga ku yini na no well sharp sharp. Hi kombela mi nga tluli ti-advertisement mi tlhela mi subscribe kwala. Okay sharp sharp.